Сара сарӡынбоуп. Диаспора ииз аԥсуаа среиуоуп. Ақалақь, Адаԥазар ақалақь, Кәырцәгьа қыҭа ҳәаны, ақыҭаан ииз соуп. Уажәраанӡарак Аԥсны аԥхьаӡа 90 рзы снеит. Уи аахыс 17, 15, 10-антә снеихьеит. Уажәраанӡаракы 10-ны снеихьеит. Владислав Арӡынба ауаа рашьа ду саргьы дсашьоуп. 90 рзы ҳаибадырт аԥхьа. Уи аахыс нас идунеи иԥсахаанӡакы кыр ҳаибабеит. Уажәраанӡара еизарақәа, адунеи аконгресс ҳәа иаҟоу аԥсуаа реизара аҟны ес-ес ианахәҭоу ҳнеит, ҳалагылт. Изегьы акы рҳәеит, ргәҭых рҳәеит. Саргьы гәҭыхны исымаз, 10 шықәса раахыс гәҭыхны исымоу абриоуп. Убри салацәажәар сҭахуп сара. Уажәы уахьгьы арахьгьы аԥсуаа иҳагу исбо, ианахәҭоу ҳагьҭаацәарахам. Хыԥхьаӡарала ҳмаҷуп ҳҳәо, иашоуп. Хыԥхьаӡара шмаҷу ҳдыруеит, аха убри ирацәахаразы иҟаҳҵозеи? Ирацәахаразы уажәраанӡара абри сара схахәыҷы иаӡбо ала санхәыцлакы, уажәраанӡара иахәҭоугьы ҟаҳамҵеит. Аԥсны ариаҟара ауаа ахьмаҷу иахьа ҳаала Аԥсны ахуп, ахьӡы. Аха Аԥсны аԥсуаа рымацарагьы ракәым, егьырҭ амилаҭқәагьы ауп. Инаскьаны ҳхәыцри, шәарҭақәакгьы аманы схәыцуеит сара. Шәарҭақәас иамоу, есымш ас ҳмаҷхо, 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 ҳара ҳаанда иаауа егьырҭ амилаҭқәа 20 зхыҵуа ҭаацәарахоит, 40 ихыҵлак ԥшьба-хәба ихшара ҟало. Ҳара 40 ҳхыҵаанӡакы ҭаацәара ҳҟалаӡам. Нас уи ашьхагьы хшарак дҳаури, адаара хәымгарак ҟаҳҵазшәа, ус аӡәы дазхоит ҳәаны уа ҳаангыло. Аԥсны иахҭысыз изегьы ҳдыруеит. Еибашьра уи мариа усӡам. Еибашьра зхыҵыз амилаҭ, зхызгаз амилаҭқәа изегьы уи 10 шықәса, 15 шықәса, шықәса 20, уи иааннажьыз агәаҟрақәа рыхҭысхьеит. Аԥсынгьы уи агәаҟра иақәшәеит. Аха урҭ изегьы аамҭала иеисуеит, аха аамҭа ибзиа иныҟәҳамгари, аамҭа даҽа иара гәаҟрак ҳзаанагоит. Аӡәы инахәҭоу дҭаацәарамхари, инахәҭоу ихшара дҟамлари, ишахәҭоу ала ихыԥхьаӡара рацәамхари, убри егьырҭ амилаҭқәа инҳаԥаслакы, убысҟан Анцәа убри сара сыла иеимырбааит, исбаргьы сҭахым, аха уаҵәы ацәҭаԥсара зырҳәо, адемокраси зырҳәо аҟоуп. Уа ҳанықәгыллакы, иахәҭоу ацәҭаԥсара иаҳмоури, иҳалымшо ҳҟалари, уаҵәы даҽа гәаҟракгьы ҳзаанагоит. Убри азы иааркьаҿны исҳәари, сара хәышықәса, фышықәса раԥхьа аконгресс аангьы сықәгылан абас сҳәеит. Убра исҳәаз иахьа аҭак сҳәахуаны сгәы иҭоуп. Убра исҳәаз абри акәын. Аԥсуа аламыс имоуп, апату имоуп, аԥхашьара имоуп. Сара егьсылымшеит, уи азы сегьҭаацәарамхеитгьы изыҳәам. Убри азы ҭаацәараны аамҭа шааиз иахьилымшо амшала изҭаацәарамхаз аҿар аҷкәынцәа убарҭ гәаҭаны, абри Ҭырқәтәыла акәзааит, адунеи ҳахьаҟазлакгьы иаԥсуа уаа ҳаилаланы, фондк ықәыргыланы, ҭаацәахара аамҭа шааиз иааины, иахьилымшо амала, амшала изҭаацәарамхаз аҷкәынцәа игәаҭаны, убри маӡала, убри иазкны шьоукы ирыдҵаны, убри иазкны қыҭа-қыҭа ҭаацәахараны аамҭа ишааиз, иахьилымшо амшала изҭаацәарамхаз аҷкәынцәа гәаҭаны, аҿар гәаҭаны, убарҭ иҭаацәахаразы, иҭаацәарахаразы иахьынӡаҳалшо рчара аума, рыҩны аҟаҵароума, даҽакоума, даҽакоума, иҳалшо ала ҳрыцхрааны, убарҭ ҭаацәахаразы ҳрыцхраари ибзиахоны сазхәыцуеит. Даҽакала, ишилшо, ҭаацәарамхаӡакәаны аамҭа зго аҿаргьы дгәаҭаны, дбаны, убриагьы абас ишьақәыргыланы убас ҳҳәари. 30 шықәса зхыҵыз ишилшо дҭаацәарамхозари, убри 30 мызкы ианнавслакы, ҩышықәса дҭаҳкуаны азакәан ықәҳаргылариоуп. Убас сазхәыцуеит сара. Абас анысҳәалакы, абри сыбжьы заҳауа абас ухәыцыргьы ҟалоит. Уара иуҳәо фашизмоуп, фашизмоуп ҳәа зҳәогьы дҟалоит. Уигьы сдыруеит сара. Адемокрасиа аҟны ари амоу аҟоума? Иаҟаӡам, уигьы сдыруеит. Аха адемокрасиа заҳҳәо, иара ишаҭаху ала уара уҽеиқәыршәан уацныҟәари ибзиоуп. Узацымныҟәари адемокрасиа уара даҽак узаанагоит. Аԥаса ишысҳәаз еиԥшны, уаҵәы ашәҭаԥсара аҟны, Анцәа убри сумырбан, аха абри ажәа уажәраанӡагьы исымҳәацт, аха абри уаха исҳәар исҭахуп. Абри уаҵәы Аԥсны даҽа милаҭк дҩагыланы, абри Аԥсны ахьӡ еиҭанакыр сҭахуп ҳәаны даақәгылари? Аԥсуаа ҳара мап ҳкып. Дцаны егьырҭ, Birleşmiş Milletler аҟны дцаны дышышыри? Birleşmiş Milletler иааины адемокрасиа аҟны ари шәҭаԥсарала иҳаӡбыриоуп, шәыӡбыриоуп. Ашәҭаԥсарала иҳаӡбоит ҳәаны ҳнықәгылари? Ҳара шәыбжак ҭаҳаԥсари? Акгьы шәкы ҭеиԥсари зтәы алсуада? Зажәа алсуада? Шәкы ҭазыԥсаз итәы алсуеит. Убысҟан иаҟаҳҵозеи ҳара? Аԥсны ахьӡ ааиҭанакны даҽа милаҭк рыхьӡ аныларгьы ҟало. Убри сара сеиԥш изхәыцуа, уажәраанӡа изхәыцуа ҟалазгьы ҟалап, изхәыцызгьы ҟалап, аха ари ажәа аҳәара уи аригьы мариам. Ари ажәа зҳәо, иа ихы иагуп рҳәоит, иагьы даҽакы игәы иҭоуп рҳәоит. Сара сгәы иҭоу абри ауп. Сара Владислав рыцҳа Аԥсназы ихҭысыз шәкы ҟаҵаны 80 сылала избеит. Шәкы антәи 80 сылала избеит. Убри сиашьоуп сара. Уи ишьа сылоуп. Абыржә исҳәақәо изегьы даҽакала аӡә дымхәыцааит. Дхәыцуазари, Ииашаны ихәыцра абриоуп, сара Аԥсны бзиа избоит, Аԥсны азоуп абарҭ зысҳәо, сара саԥсуоуп. Владислав рыцҳа, еибашьра анаанҵәа, адырҩа мзы данцәажәоз абас иҳәеит: «Сара адунеи аан ҩ-интереск сыман», — иҳәеит. Аԥхьатәи Аԥсны ахақәиҭра акәын, ари ҟалеит, уажәы Кавказиа еидгылара ҳәаны. Ҩбатәи интерес исымоу, гәалас исымоу Кавказ еидгылароуп, иҳәеит. Сара убас схәыцуеит, абри Владислав дызгазгьы абри ҩбаны ииҳәаз ажәоуп. Абри Кавказ еидгылара ҳәаны ииҳәаз ажәоуп, убригьы дызгазгьы убриоуп. Убри ажәа имҳәар иахьа иԥсы ҭаны даҟан ҳәаны, даанхон ҳәа схәыцуеит сара. Аха нас игәы иҭазоуп ииҳәаз. Игәы иҭаз ииҳәаз, згәы иамхәақәаз ҟалеит адунеи аҟны. Игәы иҭаз ииҳәаз, иацәшәақәаз ҟалеит адунеи аҟны. Ианацәшәа, ари уажәраанӡа иҟаиҵаз азхоит, уажәынахыс ари иҵыхәа ԥаҳҵәап рҳәан, ишышәдыруала, дызгазгьы шәдыруеит, изегьы иаҳдыруеит, ани иажәа даахдырҟьан, уи дагеит. Аха Аԥсны Владислав иеиԥшны, Анцәа сиҳәоит, иага Владислав анари иахьынагӡап. Изегьы аԥхьа иргыланы абри ахыԥхьаӡара иаҭаху ҳазхәыцны, абри ала ҳмаҵури бзиахоны сазхәыцуеит. Сыбжьы заҳаз аҿар срыҳәоит. Рнапы ршьапы сагәӡуеит, саргьы сықәрагь маҷым. Аха агьамаӡам, рнапы ршьапы сагәӡуеит, иҭаацәарахааит, ахшара ҟарҵааит. Ауаҩы даҟазари, амилаҭ аҟазари, адгьылгьы ҟалоит. Амилаҭ аҟамзари, адгьыл зыхьчо уаҩы дамамзари, адгьыл амацара иҟанаҵараны иаҟоузеи? Аԥсны иага бзиа, Аԥсны бзиа ҳбозари, Аԥсны ишбаҳахьчара, ҳара иаҳтәны ишбаанхара, абри ҳазхәыцра иоуп. Сазырҳәо, саарыкәыхшоуп зегьы. Аԥсны абзиара агымхааит. Уахгьы-ҽынгьы ҳаԥхыӡ иалоуп, ҳгәы иҭоуп. Аха изегьы раԥхьа ишахәҭоу ҳазныҟәариоуп, ишахәҭоу ҳазымаҵуриоуп. Аԥсны амаҵура Анцәа изегьы ҳалиршааит. Изегьы убри иҳақәирҿиааит. Иҭабуп, иҭабуп.